Qhov nuav yog ho yuav rov qaab kaw cov tsib qho rua zaj nuav yog has rua txiv dlaab laug na. Txiv dlaab laug ces ob zaj tab sis has thawj zaj nuav xwb ces, tuab zaj nuav xwb ces nyob le lwm txiv dlaab laug yom. Ces txiv dlaab laug ces has le nuav yom. Txiv dlaab laug los kuj yog txiv txhais muaj leeg nkaus xwb na. Txug sav tuaj tis yuav koj nyaaj cawm txiv dlaab laug, nkauj ntxoog tsu dev mim tsu tuag ntau kaab. Koj nyaaj cawm txiv dlaab laug koj le nov tau nwg laug pluj qaug li tso rov tom qaab ni. Nkauj ntxoog tsu dev mim tsu tuag ntau ke, koj nyaaj cawm txiv dlaab laug koj le nov tau nwg laug pluj qaug li tso rov tom tsev. Coj moo fib quas tsi ni, nyaaj cawm txiv dlaab laug, coj moo fib tug kaab. Xaa moo fib quas tsi ni, xaa xuv fib tug noog, tug kaab ces tug kaab tau moo pluj. Tug kaab ces tug kaab tas tug kaab tseem tooj saab ni, xaa moo tua tug noog, tug noog tau moo tuag, tug noog tas tug noog tseem tooj khaub. Tug kaab tooj saab li yim ceeb ntug nto kaab, koj nyaaj cawm txiv dlaab laug koj le nov tau nwg laug pluj qaug li tso rov tom qaab. Tug noog tooj khaub li yim ceeb ntug nto kev, koj nyaaj cawm txiv dlaab laug koj le nov tau nwg laug pluj qaug li tso rov tom tsev ni. Koj nyaaj cawm txiv dlaab laug koj xaav koj tsis tuaj, yog koj neeg kug koj tsaa mob koj quas sab, koj tua tuaj li tag npaaj dleg luj lag los ceeb ntug tua qab ni. Koj nyaaj cawm txiv dlaab laug koj xaav li tag koj tsis tuaj, yog koj neeg kug koj tsaa mob koj quas plawv, koj tua tuaj li tag npaaj dleg luj lag los ceeb ntug tsaws cawv ni nyaaj cawm txiv dlaab laug. Koj tua tuaj li tag npaaj dleg npaaj cawv luaj hauv toj, koj tua cab yag cab npua ua quas npoj. Koj nyaaj cawm txiv dlaab laug koj tua npaaj dleg npaaj cawv luaj zuj zeb, koj tua cab yag cab npua ua quas kev, koj tua tuaj li tag nce toj ceeb nrag tauj, cev nqe taug cev teg li ywb li ywm so kua ncauj. Koj tua tuaj li tag nce toj ceeb nrag tsuag, nqe taug teg cev teg li ywb li ywm ceeb so lug kua muag. Koj tua tuaj li tag nce toj koj ua vuj vaub, nqe taug ces ntha tuav hlaub, nce toj ua vuj viv nqe taug ntha tuav siv. Koj tua tuaj li tag ntes cwj tes nkooj ceeb yaig teg, rau khau tes nqaag ceeb yaig taw. Koj tua tuaj li tag tug nag taj poob nraag tug. Koj tua kwv tau nam ntshuav ntawv ntxhuv li pog le ntshuav seb. Koj tua tuaj muab rua nwg laug coj moog taam laj los koj tau nyob taam teb kom tau txoog coj moog taam rua nyuj vaag yeeb cim teb ni nyaaj cawm txiv dlaab laug. Koj tua tuaj nraag taj poob nraag tug, koj tua kwv tau nam ntshuav ntawv ntxhuv li pog le ntshuav maaj. Koj tua muab rua nwg laug coj moog taam laj kom tau nyob taam teb kom tau txoog nyuj vaag los yeeb cim ncaag ni nyaaj cawm txiv dlaab laug. Nyaaj txiv dlaab laug ces has le nuav xwb yom. Ces koj has tag nrho zaaj nuav los no ces koj has le puas taab kws kuv has cov txiv Yob Swm hov hab. Tsawg zaaj los koj yeej has ib yaam nkaus na, ces koj has le nuav koj tas, xum pus ywg kab kws txiv dlaab laug, muaj nqag ces taab meeg ntxug, muaj lug taab meeg has, tsib noob ces w li hawv. Laj lim nkawm tub xais ib xa ntxoo zoo ncaws li tawv, tsib noob ces w li ho, laj lim nkawm tub xais ib xa ntxoo ncaws li to txiv dlaab laug no ces koj has le nuav ces nwg muaj